Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Unsurna ya Allah, fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah, wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe umat nyang pilihan. Geutanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Geutanyoe hantom peureunah talakée jameun bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi watée lahé geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan nyoe geutanyoe umat nyang pilihan geupeugét lé Allah. Dum nabi-nabi laén hawa geuh, rindu geuh beujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Seupôt that-that. Watée neujak Nabi Isa nyan neukalon ateueh bukét, di ateueh bukét na cahya putéh, leubeh putéh daripada salju. Neubeudôh Nabi Isa neuék ateueh bukét nyan. Rupanya watée neukalon cahya putéh nyan aneuëk batée sineuk, ubé raya batée. Rupanya meubreuet-breuet cahya lagak that. Teungoh neukalon-kalon lé Nabi Isa, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na ta'ajub gata? Na hireuen gata? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Na peureulée lôn peuleumah beuleubeh aneh lom?" "Jeuet, ya Allah." "Boh ci kalon bupah aju keu lheueh." Geukalon lom ateueh aneuëk batée nyan. Teungoh neukalon-kalon ateueh batée nyan, bum, beukah batée, teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, lam batée nyan na ureuëng di dalam. Nyan euh na teujalok, teuh lam aneuëk batée na ureuëng. Nyang keujeuet na ureuëng geuboh nan Ibnu Hajar sa. Ibnu aneuëk, Hajar batée, aneuëk batée. Rupanya ureuëng nyan teudong lam batée, tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geutanyong lé Nabi Isa lheueh geubi saleuem. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue taneupeugét hinan? Geujaweueb lé ureuëng nyan. Lagée phon tanyoe gét. Bah ubé-ubé. Geutanyong lé Nabi Isa, "Peue taneupeugét hinan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keu Allah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 thon." Watée 400 thon kri geuklik Nabi Isa. Ingat Nabi Isa luar biasa, ureuëng nyan 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Itanyoe 4 buleuen lam keulumbu han ék tajak buet. Rupanya geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ék na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, 400 thon lam aneuëk batée geuibadat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak cureh." "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Saboh malam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban. Lôn bi pahala keu umat Muhammad nyan leubeh raya daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geuklik lom Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Seunang that lôn, ya Allah. Geumbira that lôn, ya Allah. Lôn beurharab, ya Allah, bak saboh watée neupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Nyan umat Muhammad. Dum Nabi Isa nyang ka jeuet keu nabi, Hawa beujeuet keu umat Muhammad. Di umat Muhammad nyang ka jeuet keu umat Muhammad, na nyang teungoh-teungoh peugét program keuneuk teubiet. Meunyoe meunan geutanyoe umat Muhammad adalah umat nyang pilihan, maka beubangga geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Beubangga. Kafé jatah tamong nuraka hana teubiet lé. Tapi kafé nyan bangga jeuet keu kafé. Geutanyoe ureuëng Islam adak pih teukeudi tamong nuraka na jatah teubiet. Tanyoe nyoe dak tamong-tamong nuraka na jatah teubiet. Kareuna bak pintoe nuraka na tulésan. Na tom tamong-tamong mi? Bak pintoe nuraka na tulésan. Peue tulésan bak pintoe nuraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai, tidak boleh selama-lamanya umat Muhammad lam nuraka, man kana misqala zarrah minal iman. Ureuëng nyang na béok thèh iman saja. Ya, béok na iman teutap teubiet lam nuraka. Ya, na jatah teubiet nyoe. Man peue iman. Nyang keu gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan amantu billah, amantu bir rasul, bima qala Allah, bima qala rasul. Tapatéh keu Allah peue nyang geuyue nyang geutham, patéh keu Nabi peue nyang geuyue nyang geutham, tapatéh keu Allah ngon Nabi mantong nyan ka geuboh nan iman. Pakon tajak bak khauri maulud malam nyoe tadeungoe dakwah ceurita Nabi? Pakon tadeungoe ceurita Nabi? Kareuna tapatéh keu nyan ka iman tanyoe. Nyan keulebihan tanyoe. Maka gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, meutamah agama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Nyan barô meusangkot nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu geubri lé Allah. Aneuk eu nyang jak-jak keunoe keu nyang na umu, nyang hana umu ka hana geujak lé. Ha, geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Itanyong lé gob nyang hana jak singoh, pakon hana neujak dakwah beuklam. Geujaweueb nyang keudua macam nyan, peunyeubab hana geujak. Nyang peurtama, ijaweueb, itanyong lé gob pakon hana neujak, geujaweueb hana seuhat. Nyang keudua, itanyong seuhat, seuhat, geujaweueb ma pakon hana neujak, hana keuseumpatan. Maka bak tanyoe malam nyoe na keuseuhatan dan keuseumpatan, maka hadir bak teumpat nyoe. Óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada gurée ulôn tuan pribadi. Ya, gurée geutanyoe bersama Abi sebagai pimpinan dayah nyang na bak teumpat geutanyoe, meunan cit gurée-gurée nyang laén, ya, juga kepada Abu Imum Syik Masjid, juga kepada seluruh imam rawatibnya. Meunan cit penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga penghormatan lôn tuan kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya, kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe, juga kepada unsur muspika nyang na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Dan penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi inan lôn tuan. Malam nyoe, nyoe dakwah sang dakwah seudih tanyoe. Ha, dakwah seudih nyoe. Pakon dakwah seudih? Lagu saat nyoe lhée boh, ban lhée boh seudih-seudih that lagu. Lagu ipoh ayah. Lagu aneuk geuh hana geutu'oh lé ka. Kok brat nyoe geutamah saboh teuk lôn sang ka pansan. Alheuh nyan nyang seudih geutanyoe lom malam nyoe na meulhat beundera Palestina. Hai mi oi Palestina nyan hanjeuet meutaingat pih. Aneuk manyak-manyak ubé-bé noe ubeuet-ubeuet mi ka. Teubiet beungoh jak meu'en. Teukalon drone ipo, drone awak Israel. Nyan ipeugah bak ngon ni. Hai, hai, ka kalon ipat ibom, bom awak Israel ka trok. Ipeugah bak ngon ka eu nan lôn meutuléh ipat. Ka meutuléh nan lôn, lôn keuneuk jak saweue ayah ku lam syeuruga. Iseuôt lé sidroe teuk kon ka eu nan lôn meutuléh. Ilôn keuneuk jak seutôt apa cut ku lam syeuruga. Galak ikan aneuk bom aneuk gob. Nyan ban sayang. Di Palestina teuh tabagi makanan, hana mi meurupah pih aneuk miet, idong keudroe. Tapi meunyoe tabagi Quran, jirungkhom bak jaroe teuh. Iteugom Quran jikeubah makanan irungkhom Quran. Aneuk geutanyoe meunyoe tabagi makanan, iseumpom Quran icok makanan. Hai mi eu malam nyoe yoh gohlom tapeugah keu ceurita Maulud Nabi, that nyoe ka lheueh tameudoa, "Unsurna ya Allah, wansur mujahidin Palestin." Beugeutulông ya Allah mujahidin nyang na di Palestina. "Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum." Beugeupeubinasa lé Allah musoh geutanyoe dan musoh awak Palestina. "Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wad dhalimin wal munafiqin." Beuhanco kafé zalim nyan, beuhanco kafé-kafé munafék. Teuma malam nyoe lheueh ta Óh lheueh tabantu ngon doa, na pakat bantu ngon harta biôh-biôh sapo? Nyang pat na geupeugah geujak pakat, nyan na geuba nyan sang jinoe. Nyan untuk Palestina, untuk takirém u Palestina. I gob neukalon, watée keunong tsunami geutanyoe lhée pupu ikirém lé gob. Macam ikirém, rumoh-rumoh dipeugét lé gob. Cina-Cina iteumeung neu-eu jak peugét rumoh keu geutanyoe. Jackie Chan teungoh meu'en filem, iteumeung jak peugét rumoh, na rumoh Jackie Chan di Aceh. Nya, ikirém macam, trok bak silop, iteumeung kirém keu geutanyoe. Silop Jepang. Meunyoe meunan geutanyoe, nyoe jih keu kafé lé. Nyoe geutanyoe keu sesama Islam. Meusi geuba tueng nyan jinoe tatiek seudeukah biôh sapo na pakat? Ho, neuci neuba lé sigoe nyan lé, enteuk tapeugah dakwah. Ya, meunan. Ilong lôn jok cit. Keunoe neujak lé bang, neujok ilong lé phon. Nyoe kon péng Pak Geuchik biasalah. Péng droe ku, bubit ku péng droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ambek na enteuk sang-sang ata panitia yue jok. Ka, hai mi meutuwah, malam nyoe geutanyoe tajak nyoe lheueh tapeugét khanduri Maulud, malam nyoe tajak deungoe dakwah teuntang Maulud, ka nyo. Meusi lôn tanyong bak droeneuh, keupeue tujuan tapeugét Maulud Nabi? Ci jaweueb sigoe. Tujuan tapeugét Maulud keupeue? Taharab syafaat bak na? Nyo. Meunyoe taharab syafaat bak Nabi, meunurot lôn sang, adak hana takhanduri Maulud pih jeuet. Pakon? Meusi tameuseulaweuet, beuleu tameuseulaweuet. Ék han meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok, meunyoe meunan dak tameuseulaweuet mantong pih meurumpok, kan? Tabantu-bantu aneuk yatim, ék meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok. Maka peue cit takhanduri Maulud? Meunyoe meunan takhanduri Maulud nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada na, ya, bukti cinta. Maka cinta perlu, asai ka cinta jih beuna peungorbanan. Aneuk miet muda neu-eu asai ka meucinta, bang ka meutelepon-telepon teungoh malam, nyan ikheun laju lé aneuk inong bang ka treb-treb, "Bang, kirimin pulsa dong." Maka sira taéh ju ka hana meucéh tadong takirém. Meunyoe ka tacinta, cit ka peurlu peungorbanan. Meunyoe meunan peungorbanan geutanyoe cit neukalon, ureuëng nyang geusayang lé Allah peurlu peungorbanan. Mieu, Nabi nyang geuseubut lam seumayang padum droe Nabi? Pane 25 lam seumayang? Kan dua droe nyang taseubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala Sayyidina Ibra-," kan Nabi Muhammad ngon Nabi Ibrahim kan? Pakon dua droe ureuëng nyan geuseubut lam seumayang? Cit neukalon peungorbanan ureuëng nyan. Nyang peurtama tapeugah keu Nabi Ibrahim ilée. Nabi Allah Ibrahim nyoe beukurban, lhée macam cara beukurban Nabi Ibrahim. Maka geuboh nan kurban. Pakon geuboh nan kurban? Kurban nyan asai kata jih daripada qaraba. Puta qaraba nyan karib. Puta karib nyan dekat. Maka tanyoe keunan takheun dia teman karibku. Artinya teman dekat. Maka Nabi Ibrahim berkurban untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Lhée macam cara Nabi Ibrahim geuputroe droe bak Allah. Nyoe ngon lhée macam nyoe tanyoe pih cara taputroe droe bak Allah. Nyang peurtama, Nabi Ibrahim nyan hai mi meutuwah geubi harta jai that-that lé Allah. Kaya that-that Nabi Ibrahim. Maka le nabi-nabi kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb harta Nabi Sulaiman. Nabi Ibrahim kaya geupeugah lé Allah. Le nabi-nabi mandum kaya-kaya teungku. Man Nabi Muhammad gasien lagak, Nabi Muhammad kon han kaya, han geutueng kaya. Tapi Nabi hana beungéh geuh keu ureuëng kaya, tanda Nabi geumeukawen ngon ureuëng ka, Siti Khadijah kaya that-that. Meunyoe meunan hana salah kaya. Nyang keujeuet na teungku-teungku lawét nyoe teubaca khutubah, keupeue harta mandum akan tinggai, harta nyang le mandum akan tinggai. Nyan lheueh geubaca khutubah gobnyan, meunyoe hana neujok seudeukah, geuteumeunak teungku dua uroe. Geupeugah keupeue kaya, hanjeuet kheun keupeue kaya. Adak kaya, adak gasien, nyoe maté mandum tinggai. Geukheun lé ureuëng, keunan bak-bak lagu ikheun, keupeue moto sedan, watée maté tinggai, inong nyang tari akan tinggai, nyo kan? Nyan keuh bak lagu keu nyan ikheun. Moto sedan tinggai, buka moto sedan, watée maté tinggai. Moto meu na tapeulot lam kubu? Hana. Ureuëng kaya watée maté tinggai moto, ureuëng gasien ngon itangen watée maté na geupeulot itangen lam kubu? Hana tinggai. Inong nyang tari akan tinggai, buka inong tari tinggai. Meusi inong bokir, mata buta, teungku capiek lom, ék na ilop lam kubu? Hana saban. Meunyoe meunan hanjeuet peugah-peugah keupeue kaya mandum akan tinggai kon nyan. Hai teungku, harta nyoe kan hanjeuet taba u akhirat meunyoe hana tatu'oh cara ba. Meunyoe hana tatu'oh cara ba kon u akhirat. Di donya meunyoe hana tatu'oh ba hanjeuet neuba. Hai. Idroeneuh inoe di Cureh nyoe. Bèk lé nyoe Cureh kan? Ha, inoe di Cureh nyoe na rumoh saboh. Na bot meusaboh, moto lhèe boh, blang na meusaboh hektar, lampôh sawét na sihektar. Neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh, neujak duek u Banda Aceh, neuminah bak gampông nyoe. Nyan lampôh sawét nyang na hinoe, bot nyang na hinoe, moto lhèe boh nyang na, ék jeuet neuba sidroe neuh keudeh u Banda Aceh? Rumoh hinoe jeuet neuangkot u Banda Aceh? Hana pucit peugah, watèe maté hanjeuet taba, meu udép pih hanjeuet lagak. Nyan udép hanjeuet geuba, kon hanjeuet geuba hana geutu'oh cara ba. Meusi na moto lhèe boh, kiban cara taba teungku, bèk taba sidroe teuh tayue ba bak gob. Takheun bak gob nyoe pat moto, minyeuk ka kupasoe, nyoe pat STNK, nyoe pat buku, nyan kupreh i Banda Aceh kaba keudeh siat, nyoe péng keu kah. Trok peue han? Trok. Rumoh kiban cara taba? Tayue peubloe rumoh nyan. Ka peubloe rumoh lôn di Cureh sigoe 1 miliar, péng ka kirém keu lôn keudeh u Banda Aceh. Nyoe pat lumbôi rekening, trok peue han? Lampôh sawét, jeuet tapeubloe takirém rekening. Meunyoe meunan ata nyang na di Cureh jeuet tapinah u Banda, meunyoe meunan ata i donya jeuet tapinah u akhirat peue han? Jeuet cara sagai. Kiban cara teungku, bèk taba keudroe tayue ba bak gob. Na tanoh blang teuh meusiplôh ranté, takheun, hai ho pimpinan dayah, nyoe pat tanoh blang lôn 10 ranté, nyoe lôn wakaf keu dayah. Neukirém pahala keu lôn, lôn preh bak titi siratal, trok peue han? Nyoe pat rumoh lôn, lôn wakaf, nyoe pat tanoh lôn, lôn wakaf keu meuseujid, lôn preh di akhirat. Pakon han trok? Meunyoe meunan, meunyoe hana kaya teungku, hase. Hana se meunyoe hana kaya, hanjeuet tajak u haji. Tajok aneuk bak dayah uroe nyoe dubna jai habéh péng ban tajok u Samalanga. Meunyoe meunan tiep buleuen payah beuna péng, meunyoe hana kaya, hase lé cara lahé. Meunyoe meunan na ureuëng peugah, "Keupeue harta mandum akan tinggai?" Nyan kon, nyang mangat bak aki geutamat tahu yub geuh nyan. Ka? Nyan neukalon. Hana deungoe lé, ya? Nyan, laén nyang nyan neuseuk ju keunan neutamong ju lam kawan. Ureuëng agam ka meusapat-sapat. Neuseuk lam ubé ôt teuk mi, tamong ju ureuëng inong. Itu nyang meukarat-karat dong bak babah pintoe keu ureuëng ék moto, sang-sang keuneuk treun laju. Nyang gura trok banda dong, hana treun-treun. Tamong ju mi, nampak luwah mantong. Hana peue untuk meunyoe ék deungon nak woe. Ilong pih meu'ah ék kupeugah ku woe cit. Peubuet ya éh inoe ramé-ramé. Nyan ho kajak lom gah nyan. Duek ju. Nyang gura ureuëng i luwa tamong dalam, i dalam teubiet u luwa lom, sampai hana leu-leu. Ka? Teungoh lôn ceurita keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim harta kôb jai geubri lé Allah. Kaméng, kibas, domba cukôp jai ata Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim sira geudong geukalon, geukalon unta, geukalon kibas. Rupanya Nabi Allah Ibrahim hana pre-pre bak babah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim yang pertama, dirinya berkurban untuk Allah. Allah geubri harta keu gobnyan, gobnyan hana laloe ngon, sabe-sabe dalam ibadat, pengorbanan diri yang pertama. Watée lagée nyan geukheun lé malaikat, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Ibrahim hana pre-pre bertasbih kepada Droeneuh, ya Allah. Karena Ibrahim ureuëng kaya, ya Allah. Sangkira Ibrahim gasien mungken han meunan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, hai malaikat," nyoe basa geutanyoe, "nyan kon lagée gata sangka. Meunyoe gata taneuk kalon Ibrahim kiban nyang beutôi, beudôh jak meureumpok Ibrahim beulangsong. Ci jak meureumpok Ibrahim." Nyan, maka na bahasa ureuëng cureh jameun, "Jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét a." Nyan, geuyue jak lé Allah, jak eu lé beutoe. Nyang keujeuet bék bagah-bagah tadeungoe haba bak gob. Idroeneuh watée deungoe-deungoe keu lôn ipeugah lé gob kiban. Keunan ipeugah-peugah lé gob nyan Teungku Wahid, meunyoe taundang, meunyoe kon 5 juta, han geutem lagée nyan. Kon nyan, kon lagée jipeugah, hana meucéh limong ilong dak 10 kutem. Bukai. Ya kan, laju-laju pikiran kan. Maka jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat jak meureumpok, "Ya Allah, neubi idin keu lôn. Lôn jak meureumpok Ibrahim langsong." Beujak laju. Beudôh malaikat geupeuhi droe geulagée manusia. Geubeudôh jak meureumpok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." "Wa alaika salam." Numpang tanyong Ibrahim, gét. "Ibrahim, nyoe unta, kibas, domba, keubiri nyoe mandum nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Na ureuëng jaweueb meunan? Teugleng malaikat. Di malaikat teugleng juga gawat that jawaban Nabi Ibrahim. Galom peureunah tadeungoe bak manusia nyang lagée nyan jawaban, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Itanyoe tanyong lé gob soe po Honda, galom habéh itanyoe ka seuôt, "Ata lôn." Rupanya ban tapareksa ata mak tuan ipakée. Tanyong lé ureuëng soe po rumoh nyan, "Ata lôn." Padahai rumoh sewa taduek. Soe po neuheun, "Ata lôn." Padahai ata gob tajaga. Soe po moto nyan, "Ata lôn." Padahai gobnyan peujabat, moto rakyat geupakée lé gobnyan. Plat-plat mirah, maka ata geutanyoe rakyat nyan. Ata tanyoe pake uroe nyan nyang cop-cop gobnyan nyan. Geuteumeung ék moto nyan, tapi geujeuet kheun ata lôn. Nya, meunan. Rupanya Nabi Ibrahim geujaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe ata Allah jeuet tabi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, silakan meumuji Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe lagée nyan neukheun 10 boh nyoe neucok." Ci kheun lom, geukheun lom lé malaikat. Dua goe kheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh ju neucok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk. Lhée goe geukheun, geukheun Nabi Ibrahim, "Boh cok mandum ju keudeh, awak-awak jaga bék tuwoe neucok." Mandum ju geujok Nabi Ibrahim. Geukheun lé Nabi Ibrahim bak ureuëng jaga, "Hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba, nyoe mulai uroe nyoe gata hana urosan lé ngon lôn. Ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue jak lé ureuëng nyan keunan tajak, ho nyang geuyue ba keunan taba, ho nyang geuyue paroh keunan taparoh. Ngon lôn hana urosan. Ilôn kujak woe kujak ibadat keudroe ku." Geubeudôh geujak woe ju geulakée idin bak malaikat. Teugleng lom malaikat, ka paloe lom nyoe. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, tadong ilée siat." Geubalek keu Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh. Aneuëk-aneuëk ka keunan mandum." Ibrahim, oh, tadong ilée, hana lé, taloe-taloe bak awaknyan. Hai Ibrahim, tagisa ilée keunoe, meunyoe peureulée weue-weue jak cok, nyang ban meuseudeukah, weue-weue geujok. Ka mumang malaikat, "Alah, hai Ibrahim, kadong ilée bék le peue kapeugah." Geudong Nabi Ibrahim, "Peue ta lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Oh, malaikat, payah meungaku malaikat. Na reuncana keuneuk meunyamar. Malaikat, meunyoe basa tanyoe teupluek geuh. Bangon Nabi Ibrahim, "Ibrahim, lôn malaikat." "Ah, peue ta teuma ngon malaikat?" "Teuma gata ka tajok keu lôn Ibrahim, ilôn ho kuba. Kupeubloe hana peureulée kupéng, ilôn pajoh tan sapeue han. Ma ho kuba ilôn?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Urusan jok, urusan lôn, urusan ba, urusan droeneuh, nyan urusan droeneuh, bék teuntang bak lôn." Oh, ka paloe lom nyoe. Han keumah lé tameudawa nyoe. Beudôh malaikat tanyong bak Allah, "Ya Allah, peue ta Ibrahim, ya Allah, kiban Ibrahim, saboh kulakée mandum ibi, ya Allah." Ha, ni Nabi Ibrahim saboh lakée mandum ibi. Geutanyoe saboh lakée. Nabi Ibrahim saboh lakée mandum geubi. Tanyoe mandum lakée, saboh tapi. Akai tanyoe. Rupanya ka keuh neukheun lé Allah bak malaikat, "Singoh-ngoh lom." Geuseuôt malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, meunyoe u Cureh lom." Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim, yang pertama dirinya beribadah kepada Allah, yang kedua hartanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, yang keulhée geubi aneuk, aneuk-aneuk geusie untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nabi Ibrahim berkurban. Tanyoe uroe nyoe kon berkurban, peue cit jatuh korban. Pat beda kurban ngon korban? Meunyoe kurban, nyan berkurban na niet. Nyoe kali nyoe keuneuk sie kurban saboh na niet. Tapi meunyoe korban, memang hana reuncana kan? Geutanyoe kon korban le kan? Bum tutong rumoh. Pam patah teungeun. 13 meter jak, iyue geuraya. Udeueng malam singoh keuneuk panen. Baru tadong tapulang keu Allah. Tapeugah, "Oh, malam singoh keuneuk panen, malam nyoe 13 meter iba teun luku kiban tapeugah teuma pulang keu Allah." Cit keu Allah tapulang, keu toke sotong. Tatutong rumoh, ka jeuet keu abée, baru takheun, "Ah, man kiban tapeugah teungku mandum ka abéh nyoe." Pulang keu Allah. Abée pulang keu Allah. Enteuk berhasil na tapulang keu Allah. Aci teupanen bak neuheun, siap panen bak neuheun, na meureumpok 50 juta, pulang keu Allah. Ya Allah, alhamdulillah, 50 meureumpok, ya Allah. 10 juta keu dayah, ya Allah. 5 juta keu aneuk yatim, ya Allah. 5 juta teuk, ya Allah, keu bileue meuseujid, 2 juta keu teungku imum, 3 juta. Nyoe awak seumanoe teumaté lôn singoh, ya Allah. Tukang seumanoe yah ku, ya Allah, tukang seumanoe pacut ku, adoe ku, aduen ku, lôn-lôn geuhnyan seumanoe nyoe teungoh udeb kumanoe keudroe ku, teumaté geuhnyan lam punggong lôn, ya lheueh, ya Allah. 3 juta keu teungku imum, ya, na meunan, ya. Nyoe nyang leubeh 30, ya Allah, nyoe keu lôn, ya Allah, ya, pat takeuwab. Nyan akai tanyoe. Meunyoe meunan ci neukalon, maka Nabi Ibrahim geuseubut lé Allah dalam seumbahyang. Ka, nyang keudua Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad harta abéh, harta Khadijah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Droe-droe geulak ban jalan Allah. Maka Nabi Muhammad nyoe geucinta lé Allah. Dubna cinta Allah keu Nabi Muhammad. Hai mi. Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj kon Nabi Muhammad tok sidroe kan? Hana deungoe nyoe? Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang na maté. Nyang ka lom. Ka. Hai. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Watée Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, Nabi Muhammad meurumpok ngon Allah. Watée meurumpok ngon Allah, lheueh bahasa tanyoe peugah-peugah haba ngon Allah, Nabi neukheun, "Ya Allah, kuta Muhammad, lôn ya Allah hana bahagia lôn ya Allah. Meunyoe basa tanyoe seumu jeuet lôn, keucuali malam nyoe paleng bahagia lôn ya Allah. Kareuna lôn bisa lôn kalon Droeneuh ya Allah. Lôn bisa lôn meureumpok ngon Droeneuh langsong, ya Allah. Lôn jeuet lôn peugah haba lagée nyoe toe ngon Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, na bacut nyang kureueng puas lôn. Peue ta Muhammad? Ilôn, ya Allah, hana puas lom meunyoe lôn duek noe toe ngon Droeneuh, ya Allah. Meunyoe gohlom umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droeneuh, ya Allah. Umat-umat lôn beujeuet jipeugah haba ngon Droeneuh, ya Allah. Ya, neueu Nabi tanyoe. Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Muhammad, keu umat gata, supaya umat gata nyoe ngat jipeugah haba ngon lôn, supaya toe jih ngon lôn lagée geulitoe gata ngon lôn, maka Allah neupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 17 wa." Hana deungoe 17 watée seumayang? Hana peue tapeugah haba sang sagoe nyoe, mangat keunan tapanggong. Seumayang 17 watée. Meulimong watée karab hana lé ureuëng. Siuroe simalam 17 raka. Meunyoe meunan neukheun lé Allah Taala, nyoe seumbahyang nyoe supaya jipeugah haba ngon lôn tieb-tieb watée. Meunyoe meunan seumbahyang nyoe, meunyoe taboh keu cuntoh sebagai satu alat komunikasi geutanyoe deungon Allah. Nyan keuh bak seumbahyang geucinta geutanyoe lé Allah. Seubab tieb watée meureumpok ngon Allah, peugah haba ngon Allah. Hai mi eu, geutanyoe na aneuëk di Banda Aceh. Ikheun lé aneuëk, "Hai mak," ijih ka tinggai Banda Aceh. "Hai mak, nyoe pat HP saboh keu droeneuh." Ijok HP. Eunteuk peureulée-peureulée neutelepon lôn. Ya, meunan peulom lawét nyoe kan jeuet video call. Kadang rindu inong eu mak. Ya, meunan. Rupanya lheueh ijok HP nyan, ijok tacok teuh HP. HP nyan alat komunikasi. Rupanya lheueh ijok HP lé aneuëk, itanyoe hana tapasoe kartu. Na kartu i dalam, tapasoe lumboi jih salah. Lumboi jih bak ujong 78, itanyoe tabalek 87. Mangkam bandua pungo teuh. Tatelepon nyoe bak aneuëk itamong. Bak lumboi gob itamong. Tapeugah teuk, "Ho aneuëk lôn, ho aneuëk lôn." Ka itamong keudeh u Cina Medan fong si ta ho shin tao fong so ho. Hai bék kapeugah basa Cina, tong chi hao fong si ho. Ka sibok teuh. Rupanya lumboi salah. Na HP hana kartu, na kartu salah lumboi, ka hana pulsa, han nyambong, han jeuet peugah haba. Meunyoe meunan Allah Taala geujok seumayang keu geutanyoe, supaya geutanyoe jeuet tapeugah haba ngon Allah. Rupanya na seumayang geutanyoe ka hana kartu. Puta kartu hana beuet, hana meurunoe cara seumbah, peungaturan salah. Adak bak HP peungaturan salah. Rupanya Teungku na nyang salah lumboi, hai tamong pakon bacaan salah. Maka ci neukalon beuh, nyang tapeugah bacut-bacut malam nyoe. Untuk tapuwoe keu ceurita cinta keu Nabi. Hai mi eu, seumayang nyang ka neuseumayang, seumayang nyang ka taseumayang sampai malam nyoe, inoe taseumayang padum, rukon seumayang padum droeneuh? 13. Nyan 13 nyan meusi lôn peugah 17, ék neupatéh. Ha, nyang kheun patéh tanda na beuet. Meunyoe nyang kheun han, berarti memang hana geubeuet. Man peujeuet 17 Teungku, rukon seumayang 13. Nyan 13 nyan hana tamah tumakninah. Meunyoe nyang tamah tumakninah peuet boh teumpat, puta tumakninah nyan piôh. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh siat. Hanya sami Allah beudôh piôh, nyan piôh nyan rukon cit. Meunyoe meunan bak rukuk, bak sujud, keudeh duek antara dua sujud, peuet boh teumpat teuk na tumakni, tamah peuet. Meunyoe 13 tamah peuet sama dengan tujoh. Buka nyang ata droeneuh ka biasa 13. Rukon seumayang 13 teubagi lhée. Rukon seumayang 13 bagi lhée, nyang peurtama qalbi, keudua qauli, nyang keulhée fi'li. Nyoe cit kalon, hinoe cinta Allah keu geutanyoe teuh. Supaya cinta Allah nyang seumayang nyan bupah. Rukon kalbi nyang peurtama, kalbi até. Até. Peue nyang iduek bak até? Niet. Nyoe bék salah peugah. Na aneuk miet muda watée meunikah, geutanyoe lé kuakét. Niet pat iduek, iseuôt bak nafah. Pane bak nafah iduek niet? Bak Meunyoe meunan qalbi até. Rukon nyang iduek bak até nyan, nyan keuh nyan niet. Meunyoe meunan niet nyan lam até, hana soe jeuet teupeue Teungku. Ata lam até hana peugah. Sidroe ureuëng teugeudang seumayang meunoe kheun, "Usalli fardal maghribi," meunyoe maghrib, "Usalli fardadh dhuhri," meunyoe leuhô, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillah." Allah, nyan usalli nyan nyoe niet? Kon. Nyan lafai niet. Lafai niet nyan dak hana takheun jeuet. Ban tajak tadong yue Allahu Akbar, lam até na ikheun ulôn seumayang. Ikheun lé até ulôn seumayang peureulée mugreb, ka jeuet. Meunyoe ikot imum tatamah sagai. Ulôn seumayang peureulée mugreb, ikot imum. Allahu Akbar ka abéh. Lam até. Meunyoe meunan ata kheun bak babah kon niet. Meunyoe meunan ata bak até nyan soe nyang na teupeue? Nyang po até ngon nyang peugét até. Soe peugét até? Meunyoe meunan urusan geutanyoe ngon, meunyoe meunan Allah geukalon geutanyoe nyang peurtama bak, nyan geukalon bak até. Maka manusia uroe nyoe bak até sit kalon. Ureuëng nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe akhé bahagi. Lôn ulang sigoe teuk. Nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe-sampoe akhé bahagi. Nyan, neukalon Allah bak até geutanyoe kalon. Ci neukalon, kalon meunoe cuntoh, Allah kalon bak até, manusia kalon bak até. Tabeudôh inoe tajak u Banda Aceh. Rupanya troh keunan sikha rauh Teungku na titi reuloh. Bak titi reuloh nyan rupanya ipeugét pamflet, peue ituléh, "Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki." Keu nyan ituléh. Aneh buhat. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyang jak ngon honda geukalon ngon mata. Keupeue tuléh hati-hati, dak meudeh tuléh mata, mata, bék neupet mata titi reuloh. Tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Tajak ngon honda, teudong honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh rem, rem, bék tuwoe neurem. Titi reuloh, tapi pakon ituléh hati-hati. Rupanya ureuëng meunyoe hana gét até dak beugét mata han paih. Rem cukôp gét imat, mata cukôp peungeuh, idong peulisi, sitôp lé peulisi. Ho, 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 ho. Ureuëng mé moto brok até geukheun peue ho, ho, ma keu gah gitu kan. Bu maju. Meusigoe ngon peulisi deh. Peulisi maté geunyang keumah ma geuh. Pakon meupok peulisi até hana gét. Nan deungoe? Ha, boh duek, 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 ya, duek. Ha, nyoe putai lé, ha, utai. Ci duek lé. Ha, duek. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon mi. Nyang kalon bak muka teududoe keucewa. Le that-that uroe nyoe ci neukalon artis meukawen ngon artis. Puta kureueng. Nyang inong tari, nyang agam ganteng. Lagak keudeh, tapi 3 buleuen lheueh meukawen ka meucre. Nyang habéh gura nyang Arab meunikah woe Indonesia meucre. Hana treb pakon kalon bak muka. Tapi ci neukalon nek geutanyoe nyang na di Cureh jameun, lheueh geumeunikah sigoe, tajak u rumoh tatanyong padum boh sinyak neuh nek, geujaweueb 16 teungku. Saboh klom main bola aneuk miet. 16 boh aneuk miet nyoe, padum goe na neujak u kantô kuaket. Sigoe jameun teungku lheueh meunikah uroe jih, ka peuet goe maté kuaket, hana kujak-jak lé. Peuet droe ka maté kuaket, hana gisa lé kantô kuaket. Neu ureuëng tuha jameun pakon kalon bak até. Ata geujok lé ureuëng chik linto jameun ka jeuet nyan. Dara barô geujok lé ureuëng chik bak meurumpok nyan, malam phon geukalon dara barô, la ilaha illallah. Ata geujok lé mak, bang geukalon dara barô, ya Allah, lagée ka tron Thailand ni. Tapi ho mata ureuëng chik jok ka keu jeuet. 16 boh aneuk miet ngon dara barô nyan sampoe maté geududoe. Sampoe geuteumeung-teumeung sampôh ié babah, ka tuha geuh. Geusampôh ié babah habéh umu lam leumueng geuh, bahagia udeb, pakon kalon bak até. Geutanyoe aneuk miet muda lawét nyoe, uroe nyoe jimeunikah. Buku nikah gohlom teubiet, buku cre ka na bak jaroe. Pakon kalon bak muka. Dubna le uroe nyoe ureuëng inong meu'en bak media sosial, bak HP, bak TikTok. Teududoe kalon teungku sidroe lam kawan nyan, inbox teungku, lakée lôn bri WA. Dudoe peugah, "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." Putak, "Teungku, na peue lôn keumeung peugah bak droeneuh." Putak, "Teuntang lakoe lôn, Teungku." "Pakon lakoe?" "Lakoe lôn, Teungku, kok brok até, Teungku." "Pakon?" Ci neukirém foto lakoe neuh. Blak geukirém, "Ganteng gak lakoe neuh?" "Hai Teungku, ganteng, memang ganteng, tapi nyang mangat kugantueng geuh." "Pakon?" "Hai Teungku, lôn tiep-tiep malam, Teungku, asai malam lhée goe jatah keunong poh tiep malam." Lagée geujép ubat batuk keunong poh bak lakoe. "Lôn, Teungku, keucewa deungon keuadaan, Teungku. Lôn, Teungku, sangat sakét, Teungku, tiep malam keunong poh lôn, Teungku. Tapi, Teungku, nyan hon lôn peuteun, lôn saba, Teungku. Ilôn nyang hai lôn saba watée geuteunak ayah lôn, Teungku. Geukheun keu ureuëng syik lôn lam kubu bandua, Teungku. Nyan kok sakét lôn, Teungku. Lôn meudeurita, Teungku. Lôn galau, Teungku. Lôn uroe nyoe ka pisah ngon lakoe lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe linto keu lôn nyang bisa meunjadi imam membimbing lôn, Teungku. Uroe jéh, Teungku, na peureunah Teungku jak lakée lôn, han lôn tem, Teungku, kareuna lôn cinta keu gobnyan, lôn tueng gobnyan, tapi uroe nyoe lagée nyoe geupeugét lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe imum keu lôn." "Padum boh aneuk miet?" "Lapan, Teungku." Lapan droe aneuk miet pun tamita imum, makmum han teumeung lé. Nasi bukan jadi bubur, nasi ka jeuet keu seulendé kuta. Pakon keucewa? Kareuna kalon bak mu, kon kalon bak a. Ikah nyang dara-dara beutingat gata lôn peugah, kamoe nyoe hom ka teulanjur basah dum. Na tingat keu? Na ka deungoe ta lôn peugah? Bék lalée ngon HP. Iji geujak bak dakwah, bék lalée ngon HP. Ikei awak meu'en HP nyang meulimong hana rab até. Alasan awaknyan keu macam tu. Ta-share, Teungku, nak meudapat pahala. Eh, leubo, ka mita péng ka. Buka peugah, ha. Ijih kon geudeungoe dakwah. Geudeungoe ta-amal keudroe, teuka jeuet keudroe, tapeugah keu gob. Nyan barô share. Pane na ai droeneuh. Troh keunoe bak dakwah, tulak watée hatret miyueb geusé u sampéng. Mantap awak deh kon. Ka. Nan deungoe? Tak tahu, Kak. Na teupeue aneuk lôn kayôh ho. Lôn keudeh nyan. Pike aneuk lôn tu. Pike ka na mak na mia saboh tu tagoe nyoe.